Gardok, Nilimonjerong Pipi, Piniberta, Arjuponita. Dipu Gandhi Park along Towar Krong Pli ke Klemji upon long e kang pupon. Bangso mai long mai cepahem pupon. MEC Joni Timung pensi mai caripon. Lapen Dipu DMCH pen Basten Gandhi Park an ke klem ponjia pan long e kang pupon laki Karbiang long Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Rong hang pensi ing pupon. CEM pen rara thing no klardak pen lam the kithan pon ke Karbiang long atok anosita mi Towar mi kelili ajo anta palilabji. Lapen non Dipu angkang an Towar kilili ajo anta palilabji pusi. Rara thing no pen klardak alam the than pachini pon. Dak lokal MLA mate litum along aja tong don alang li tapi titini ninggi po pusin dan nelo ma kali kalang tiket han benar percikan jalan ma tong jalan di sini di buat tahun nambang full line dak Gandhi Park pen medical college kawan ekapon Assam Sarkar lape ke itu mah achieve lo program lo hanga kaya kan ni local MLA hisab lape tiket hang nak ANP bang tak alang lipan juru lo suri ate ke kopi apa lo mah comangkan lagi dulu pulute judul comangkan lagi dulu pulute nimso lelong lete takici hingga dunai mati lasi alo sulong lelong lete apa kali masa apa nak lagi palama hong lo lagi ate ke ni tak hingga dulu tak alu sulong lete lo apa jadi lo sita lah bagi bubu lah comangkan lo suka kecil apa ke idung si porta long deh apa lagi long tak jok lapsa hisap lo lagi pandilan kali jaga lasi alang li jumlah jitu nang cuma tadi lanon foundation lo pot cunci jadi Pardunron kang hua thengpi Protection Range West Division Dipu Ranger Sarbari Kateron Penja ponsi Uthot Dilailong thengpi kar thangtang ihum LP truck kine ponthulong Kenep duna tumsi ke unma mate kang hua tumsi ke unma pu ansi kache baya sonsi manthudet nono por thengpi thengprang kang hua tum kirit par pik penajok ingnam ingthei danga sonsi nangman bomlo bangso jok ingnam rai komasai khiatum penta kang hua tuma phan kirika khuruk asai dudi sangse pen deng bomlo lasonsi kedam tang theripuni phai kre clear ni thengpi kang hua tum do pujoy joy pen berta long dunsi ingnam rai komasai khiche komsi ajo jerlo por phai kre sia por malam puthot Protection Range West Division Ranger Sarbarika Teron Japonsi Protection Range atum pen cherap chetu dunsi kang hua thengpi kar thangtang ihum atrak ingnam rai komasai khiatum pen nebdun long lo kenebdun long ahem konglong a registration number laki AS01 PC 7051 pusi pangthek ponong Halapu Ranger Sarbarika Teron pen pherangkia thengnu nangka pachini duna tengki bangso kang hua thengpi kewan laki daldali reserve forest aing nam ajo pensi kewan lapen bangso thengpi hithialong jorlote kadukawe suri thomkep anbak doji puta nang pachini dun lapen thengpi kang hua tuma phan kerika kuruk mate kenep asai ke ing ton pon pe ribomji puta pherangkia thengnu pen nang pachini dun Dipu pen Darsing Tokbi Karbiang Long News মানে তুমি জয় পেন আর জুলং lo je মানে দলদলি আর এফ thengpi la pula Dimapur nat ke poni pu sar julong lo mainly la Dimapur ply industry la punat ke poni pu ar julong sini tum la pila puji checket dila checket lele ko nane pu ar lo ton kok lo la pen la pu gari ke wang la pu khobor long si itu bang ter dun lo la pen itu kum tum gari na ke ter hat tum achar pen thek long lo ma tum angka agari pasang kok mat kat ji lo la pen itu hadak adiman kille an bang ke lo achabi pon na driver bang kat ji lo so lalu lapen itu thengpi bang ke C class thengpi mana la mainly plywood han si use so thengpi bang ke class C class thengpi atela hiche do kon bali sa la ke C class la na do 20 to 30,000 na song dong done LP truck ha Abi lah, kalau masalah mati mana atumbang itu agari pun nak tiap aja nak thek long lo, nak thek long malah tum gari pasang ko asabi pun nak kat juga lah tum agak janju dan ting ping mai tuntang gari tuntang thek thek long ke, amarang ke lah pu aku gari pu kosong si aku cuponi malah panas abi diklaim kurang le tum tang ke. Agaklah dilah cek lele aku ha, cek ala cek pos lele ko solam, mana lah cement factory pun lah cek pos ada lah. Don lalu mana ting ping bang don beli area apa ting ping lah orang apa hard jurisdiction. kumpulan ini kena belum Ihum. Dan saya bahwa person hasil kartu yang tiga bukan binaan ongdong adalah person itu loh sebab atau karena macam ini kayak itu tidak mengenali ini bisa segitu mah. Lah mana lah
first and foremost message bang ke la thank pi kang hu bang ing ton nang po inoni tum theglong pu di sama le arlu le do tami pu da thank pi pu ave pe no ku sia marat marenga pita pu si kong bom lo la son lo polo te mo ni tum future generation mo future generations tame la ke ni tum ki do thak sun ko la sing tum ka do ka la la ka ma ke klem ka chuning ri lo je la thank pi kang pu kam bang klem pe si akapre ka to warnat lo ke klem pan si chuning ri lo la pen klem bom la ku kengke klem bom la ku di tum an so senep tum tu bom la Dong si kena Kerang ke dorsing tok bipen diphu ha ilong pak along an kahum ridam. Nilitum Karbi Anglong News apherang ke dorsing tok bipen diphu ahitia dong het kedo ha ilong pak along kahum ridam pen birta kirip damlong. Bang solong ke thek ponlong laki isi ningduk meme alam. Athema ha ilong pak laki aman ke thek long adim bang so pena joksi Karbi Anglong Autonomous Council pen mathapon si ke jui kelang adim ha ilong pak along jonar lota Keklar porji aphan solar biponlo sitame nona bangke solar anke avilapsi arjok arjaprong anvetlo kang hutong kang hulablone mate town committee atumtong ke plok adpen ke bi adlone lake nona mat angton penaberta long lelang lapen non kedo isi hini solar dolang sitame ami karke lapen ajo apor nilitum Karbi Anglong News apherangke dorsing topipen kahum ripon ahut ke thekdam longa tengpulote penangan arta ki jum hek au somaratum aphan kangri kang krangpen kidosi thekponlong lapen ningkan kre phokre trok arta usomaratum owe ka chingkiatum emekpen chelang nodak sitame thekponlong lasi bangso at tengpulote ha ilong pakaphan amana peng ke pavir asonsi nang mandet anpinlo lasinon Karbi Anglong Autonomous Council kachari bom CM Dr. Tuliram rong hangpen ha ilong pak along kemesenji aphan kopilo ke klempon thuji laki apor si chinipo. De Karchong terang rong lapen ramhan serong chingrum petpen rong kachokim sertalina sengkan karcho ame kepamanpon. Borjan MSC constituency ang kangarlo lokhijan mate lakhilang so karchong terang rong pen ramhan serong chingrum petpen rong kachokim kedam tang pharu kresir kebra troxi kebra flipen rong chokim det pen pining surhini ra inkora flianing kanan ke sertalina sengkan nang choksi sertalin karcho amai peman ponlo jai mega ting pen ada porphai sir keba porpen don rikang pu pangcheng ponsi porphai sir kebra chitim pen lama kang thur padopon la sofi sertalin ke chok long ikang pula pen chekimo sai deng ponthulo bangsolong reception committee pen patir piponsi mai phu rajan teron pen mai charipon lapen chun bang lop kumar teron pen si chopa aluhi atuma phan aluhi pachini por en pon la sofi karchong terangarong lapen ramhan serong rong kachukima phurkimu alam thesitame than pachini ponthu sertalin asengkan karcho melong kachopa aluhi aman pen kachetong don dhormu teron Karbi rong asarame tiripiame chopa pangjang aluhi kuligaon Kuligan jibi babu itu ramhansi jibi karchong terang jibi tendang lo aprek man kiduk kethe kiningan tu chitong dun si meyalong aliracham pidun si sertalin asengkan karcho mesen pen pachun pon bokajan pen sarkuru be Karbi Anglong News sayang deng kedeng alang nang to bangala helo nilitum ladak karchong terang lapen ramhansi larong ni ke lapet lo apran ke bangsorong kido prekjam lasi ramhanse tombang ke apran ke bijuliari ap sido bijuliari ap pen rangsi alang le tombang ke number nang chitono number pen dak number dorso kiling aro nandola lapen aku dadak karchong terang rong tombang apran ke par deopani anasi dolo lasi hal dak pen alang le tom kedo hala dak korea satu election lo lapen forest area paru dera joini alang le tombang dim bavia joini si dadak Kuli heri mudada barim borsing terang suryajan alang lilong cingwai dam lo sing terang atu sing terang pe ala dam si cethan dam lo labang soki sung alam cethan si sing terang cethan dam alam thi putak
puthot borsing terang alangli ex mojada alangli si puthot joysing doloi terang kan than pacinin namlo masuk than occupancy alangli tum chingwai dam amase alangli bang pulo to la nili nang piji sata rukian alangli khali ke do sita nili dak kuliga SDB pe chingwai la amase ako SDB phanang hang lo jeksing ti pu alangli phanang hang la alangli phanang hang pe alang da puthulo o neta university pa ke la sini tumta ro tum do la sini tum tum pe chingwai la amase pi bang ako bang pulo la se pi chingwai dam pulo jeksing inti la pen kolom sing teron la pen ron bir teran la pen riesing teron alangli tum pe chingwai dam si api bang ke choklo pusi api bang alu nang pi je alangli tum hadak padu nang pulo la silang khobor lo la sapi bang ke karchong terang pen la ramon si dengan saya duduk hala alang apa saya duduk binak saya lang tum saya duduk dalam com nang pu chingwai du si alang tu la dak wang com lo la bang ke 1974 ni kan si latung wang lo Mars 15 tarik si la suarni lo pini la dak chok lo la si pini ke ni kan pokep ke pleng la si ni kan pokep pleng lo posi la rongi ke wang com lo po rongi ta ilong wet ben la dak etom talong na ken masi long e ka chi som bang si ramang si ta rong asara hema theng lo si long e chi som lo karchong terang atung ta dak karchong terang jibia theng lo si long e chi som lo hal dak long e do hal dak la sini tum la super na pini bangke ni tum thalo political phanhang nang nelo ini political phanhang nang nelo rong pulut la dak ko support tum belek adu tahai la sila ke rong atung ta hala inu ningi tini pini do kali la si tum bangke dak rong asar kan panglum na ko cimat hasi kadok wi cingwai si pini rong asar tum hasi panglum lo SGB GB tum hasi pini dak especially bangke pini alui sarpo bangke rong asar itu central committee rong asar itu kai benglo committee amefu dormu teron hasi tum cipia sang pini kasi dak pinangan bangke ni tum GB SGB tum hani tum hang lo la pini tum pini la bangso program kalau lo todak todak padi pen marathon pen dang lo pinangan program dulu la sini tum kan muciyeng padolo non bangke ni tum labang so program nongwe aju same ko channel naik padoji nongwe aju bisnis sabu same labang so rong bangke nikan pokep ke chok labang ke apa ni tum isi bangke lah no ni tum madu arlenge thelong same ni tum poisa hang ne la peli tum na rong pe si charjap nei pusi tum thalo la si rong pe si cherong ni no ku purong so si bar si chan lo la si ano tin ta mani bangke bar